Ka Shimkhia jong Kong Macdalyne S Mawlong ibadai MDC jong Umsning Constituency ha kabaide bat kajingwan jong kapang COVID-19 kala penlong ye kipai ba ka constituency ban yo mansim. Hadin gajing penpo ye kimarbam na ka MDC scheme ka bala penmang shipolak tengka dang ha kinagi khendiat tayo ke baladam la ye leru ban penpo sya kilongjing ki bala syakta na ka lockdown ka bakim la syu ban lej bala. Menta kesengipat da gajing temu ban yada ye kipai ba na ka jingpur kapang COVID-19 Lapen krek ban synreit dawai haki benta bat ki area baper jong lathan Umsning ki balong ki jaka ke bakham ye lumpai ba. Henry klemla ban peneplut menta kesengi namar kajing penthut kemariang na kajing hab jong uslam. Kumta kene kaju ke kam synreit dawai ondang peteng biang ha kesengi soding menta katayo. Ha kene kesengi lai don lang nadu kinong ilam jong ke Umsning town dorbar bat kiwe de kinong ilam kathan. Ngai kubleyu ikiliu orang ba nadu irang ba shnong Nantai MDC juga mulai berdoa kalam bani, chairman jom ka town dorbar, secretary jom ka PDF, gunung hitam, nadu kilong kini, nadu ki dia orang ba, kumju ru ngai kublei, gunung shong, yo mo, kibala, ne belabu, kilabu, katakan dia kau terbuka jingga kertas nong, bikin mentang no shiteng kor, nadu kan jadi, ngai kublei yaki, kila buat nanti dia kata abu. Di Henry, nak jinglong jong sun beneng tuni umakir bioi besaki kajingmut kajongi banwan gani kapor tolong bang nyo bang ni synreit dawai khamtam ni kata hayo pat kumju ki kentot ki dong di baper namar kumoki kani ka khlam jingpang kabala penkiwen shisha yangi baro pendu thia pendu dem penshong seir yangi baro di Henry kumkawai na kela banyarap yangi hamtam dabangi sanitize ya kumiki jaka namar nile chikiyo baro nile shayo bangin kiet kijing dam bijongi wat adu di bahe adu di baret do dikumtaru yin habhi banyarum yami di Henry da kani kala kabangi yo ban sanitize hamtam ya kayo tahat tingkermen ba kanu hanyang jingpang penum la mo bakan kandan kanunu kajing kut dan ni kajing penwet yangi te kumjuru ngakerpat ya ki nongshong shidong wi pi we to ngi ya tre lang sa chisten klam da ken party klam da ken kanunu kajing ken shiliang eno shiliang yenu nya tre bengin rat ding khong ya ken ka klam jing pang bakanungwan hakari ka be ke jongi bangin ti le shidong